Waalaikumsalam. Baik Ibu, perkenalkan saya Monika, saya mahasiswa perawat dari Stikes Mercu Bakti Daya Padang. Saya yang dinas di Puskesmas Ale yang kemarin, Bu. Baiklah Bu, di sini saya ingin melakukan penyuluhan pada Ibu, yang mana anak Ibu kemarin ke puskesmas mengalami batuk ya Bu. Yang di sini apakah Ibu tahu apa itu batuk, Bu? Saya kurang tahu sih. Kurang tahu ya Bu ya. Nanti saya jelaskan ya Bu ya. Yang mana itu batuk adalah bentuk pertahanan tubuh untuk mengeluarkan zat dan partikel dari dalam saluran dan pernafasan serta pencegahan benda asing masuk ke dalam saluran bawah. Untuk itu apakah Ibu tahu tanda dan gejala batuk? Lemas ya. Lemas ya, itu betul. Di sini saya juga akan jelaskan sedikit. Tanda dan gejala batuk itu sesak nafas, demam, lemas, nyeri di tenggorokan, dan sesak nafas. Di sini ada juga jenis-jenis batuk. Apa Ibu pernah sebelumnya mendengar atau Ibu tahu apa itu jenis batuk? Kurang tahu ya Bu ya. Baiklah Bu, di sini saya akan jelaskan jenis batuk. Yang pertama itu ada batuk kering, yang mana tanda dari batuk kering adalah rasa gatal pada tenggorokan anak Ibu, yang jadi itu pemicu batuk. Yang kedua itu batuk berdahak, yang mana sedangkan pada batuk berdahak ini batuk justru membantu karena dapat mengeluarkan dahak. Yang ketiga itu batuk rejen pada anak dan bayi. Gejala untuk rejen itu terjadi pada si kecil, seperti suara lengkingan atau batuk bertubi-tubi. Di sini Ibu saya menjelaskan cara meredahkan batuk pada bayi. Apakah Ibu tahu cara mengatasi batuk pada anak Ibu? Kurang tahu. Selama ini Ibu kalau anak Ibu batuk Ibu cuma pergi berobat ke puskesmas aja. Ya. Di sini saya akan menjelaskan sedikit ya Bu cara meredahkan batuk pada bayi. Boleh. Yang pertama itu ada lanjutan ASI. Apakah Ibu masih minum ASI Bu? Masih. Sini ASI merupakan makanan utama bagi bayi. Ada sumber nutrisi terlengkap dan mampu memenuhi kebutuhan bayi. Antioksidan berperan penting dalam melawan radikal bebas penyebab penyakit pada bayi. Yang kedua itu biarkan bayi beristirahat cukup. Di sini anak Ibu istirahatnya cukup Bu? Cukup, alhamdulillah. Cara mengatasi itu batuk pada bayi jika dapat melakukan dengan menjaga istirahat pada bayi Ibu. Jaga kebersihan bayi Ibu, mandinya 3 kali sehari. Di sini juga ada cara mengatasi batuk pada anak. Tadi pada bayi ya Bu, ini pada anak. Yang pertama yaitu menggunakan balsam hangat jika anak Ibu mengalami batuk atau pilek, bisa Ibu menggunakan balsam. Yang kedua itu memberikan campuran madu. Di sini itu Ibu bisa meminumkan anak Ibu dengan madu atau vitamin C. Yang selanjutnya itu ada makanan yang harus dihindari penyebab yang anak dan batuk. Apakah Ibu tahu makanan yang pemicu batuk? Manis ya? Ya, makanan yang pemicu batuk itu ada makanan manis, makanan berminyak, makanan seperti keripik-keripik itu nggak dibolehkan ya Bu pada anak Ibu. Dan minum es, berarti nggak boleh ya Bu ya. Dari sini, dari penjelasan saya ini, apakah Ibu mengerti Bu? Paham. Apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Nggak ada. Nggak ada. Kalau Ibu paham, bisa nggak Ibu ulangi yang tadi sudah saya jelaskan Bu, apa itu batuk, gejala batuk? Boleh. Agak rewel ya Bu? Iya, nggak rewel. Bisa nggak Ibu ulangi Bu, apa itu batuk, gejalanya, tanda-tanda jenis-jenisnya? Bisa nggak Ibu ulangi? Sedikit aja ya. Iya Bu, nggak apa-apa. Oke, kalau batuk itu yang tadi Ibu jelaskan tadi, bentuk pertahanan untuk mengeluarkan zat
dari partikel dalam ke luar gitu. Ya. Tanda dengan jalannya apa Bu yang Ibu tahu? Gejalanya itu lemas, demam, dan tipis. Ya, berarti Ibu udah paham ya Bu. Ya. Berarti untuk kedepannya untuk mencegah anak Ibu batuk, jangan Ibu kasih makan makanan ringan, Ya. dingin, minuman dingin ya Bu ya. Dan untuk begitu pula, bila anak Ibu batuk, Ibu bisa menggunakan obat tadi sudah saya anjurkan seperti balsem, minum madu, vitamin ya Bu. Baik Bu, terima kasih atas waktu Ibu untuk penyuluhan pada siang hari ini. Jika ada kesalahan, saya mohon maaf ya Bu ya. Ya, nggak apa-apa. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam.